Mau nanya, itu nyalu lebaran udah bikin kue apa belum? Hah? Ditanyanya. Apaan? Nyalu lebaran udah bikin kue apa belum? Nyalu, nyalu, nyalu. Udah bikin kue apa belum lebaran? Belum. Ya, ditanyanya ya. Ono, tanya nyalu, tanya. Nyalu udah bikin kue apa belum lebaran? Lah, ini belum. Udah. Baru belum. Bikin kue udah. Rere belum. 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 Baju lebaran lu punya? Ah? Baju lebaran lu punya lu? Belum juga. Udah punya belum baju lebaran, bocah? Belum. Baju lebaran lu udah punya apa belum baju lebaran? Baju Belum. lebaran, baju lebaran. Udah punya apa belum baju lebaran? Belum pisan belum. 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 Banyak. Buset, budeg nenek-nenek. Belum.